Proses penurunannya ya bos. Bismillah. Kayak si suwung waras kayak. Mutu ini. Op. Ganjel. Jadi tadi sempat ke pause. Jadi truknya ini maju dulu ya. Truknya maju dulu agar bannya sama-sama napak ke itu ke apa jacknya.
Aman, tentram. Kondisi mobilnya yang dari Kalimantan Utara ya. Radil bos. Kamu bisa nggak? Ya? Kamu bisa? Enggak. Enggak. Muset ban lah, masih kan dudokan kok ya. Oh iya. Enggak aman aja. Bodi itu kaset gering loh. Hah? Kaset gering kabeh totalnya kok. Iya, cet greng. Nah, ora nanggung iki semua kabeh kok. Bodi niki lho selamat kabeh. Bojone mak. Wong iki supir ra. Hmm? Supir. Oh iya. Kalau gitu mesti kita kita ngono. Bukan apa itu nih. Ini tangki trek bar ini ya. Cuman iki penyok iki yo didodok.